Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Iman na mga ramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Marhite-hite Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Huria ni haholongan ni Tuhata. Berita nauli di pesta perningotan hatutubu ni Tuhata paduahon imana tersurat di Heber bidus sada ayat sadaru di ayat 4 huzahama dihita jut jala ragam nazulu pabayan ni debata mamakulingi akka amay marhite-hite akka panuirangi alai diaka arina perpudion dipakulingi dohita marhite sian anaki ibana do dipabakit gabesitean perluhutani jala merhite-hite ibana do ditopa akka hasyangani silam ni hasangaponna do suman ni hadirion na do ibana jala diusung do perlu tani merhite-hite hatana na merhagugu uni jala dung dipatupa ibana hayason sian akka dosa huddul do ibana tusiamun ni hatongamon na digitjangi songo surung ni guarna na tenianay na mengatasi akka suru-suruan songo nido surung ni hasangapon na martibakon na sida ima sana Huria ni Tuhata maniha holongan di bagasan goran ni Tuhata Jesus si palua hita. Lumobi maka damang dainang na tongon marpungu hita sonari dihamuak kanarosian pangaratoan dohota kamat tainata nama buan danak terdidi sian duru ni huriata nang sian huriaon songoni nang hamu aka danak nalahu makatid dakon hapur seonna atik pidi bang ahira duri-duri na marbeju hamu hide sianon songoni nang dohot aka ruas ni huriata dumubi dongan nami na sehari-hari bergulat di tongan ngulu di dalan di perengge-rengge pertiga-tiga akka pangurupi di rumah tangga bahkan deba nasa zuk-zuk miat di dalan lasroh nami majakon hita salu na di pesta natal ta sadarion songoni nang sudi dihita akan atongon tamu ini huriata selamat Natal madihita saluna hamuak kamang hamuak kainang buasa pola ikut 2 hari kita merpesta Natal tabarupe tanggal 24 borngin jala tabarupe akka sebelum makan Natal permergaon nang akka STM, akka punguan, jawatan di kantor, dohlan na asing. Naso cukup bupi sa sitonga hulay sudinay, ubahan na pola di patupa di huria, pesta Natal na paduahon. Tutu danga sa libay-bayan, na donggo na tinebak nga do nanidok nga jala marhaduhuan pesta Natal na paduahon ni ati beharo ala ni ramena namar Natali
Gabe daksanga ti kita parosehon turu pe poso-posoi menangdang. Gawe ningok madong sada keluarga berita naung liling dang dileho debatado pedak danak malai ditikina dia lusi debata matangnyang nga dileho masorang dak danak tu sada keluarga. Alalas ni rohani keluargai digokom masudi donganna akali alena. Rap marlas ni roha ala soina maliling nga danak sorang di tonga-tonga ni bagasna ikon marlas ni roha na sida dohot akadonganna. Di bayam maudangan asa ro na sida marlas ni roha di tonga ni keluargai. Dungi Roma na punajabu asa tormurano di bereng akadongan songo dia buhini dak danak na di basa-basa hotu hami itor di bayam may ngananna di karajang nauli di pituni jabi. Dungi marroa makadongan na torop ditikina marwani aka dongan nai ibu bema kakado nauli ibu bema deba doho takati suna lak miaka buhina dungi tor dipamasuk metu karajang di pituni jabu nakki gokma karajangi doho takakado doho deba kabukus ni aka sipanganon doho diba aka tisu marojak ma di karajangi maredei manasida marlas ni roha dungi permisi mak mulate may nangdah ngatubu beposo-posoi semangat mak las maroham marulupulu ma todim alai ala laumda na mahami ba buat mazolo dak danahi siak kamar asa hubere kami ala pangatusyon niya ka todongay di kamar ro poso-poso na tuwi di bayan naka luar rumah tangga nakking dungi dok koma nakking dunga di pitui hubayan dak danahi di karajangi asay termura berengom muna hape nungago di siaka kado waka sampah doho taka tisu idodo ni ma poso-posoi hape nga maapibi. Pesta Natal padua honon pasunggul hokita asa zamot sotung gabe buni poso-poso na tubui hinorhon ni aka perayaan las nerohatta gabe magulupulup magulas niroha iro bain na pola ikut dua hali hita merpesta Natal asa tung takas dirjamot to diredoton sude akan merpesta Natali ikon tubuh situ tuibana di bagasan ngulutta si danopar hamuak kadamang dohok dainang tabilangi majo satokin tabbado hasadot tadi jabu ama doho ina rap doho akayanakon manang na lemdaudo tabbado pardamiata doho tetangga doho nahumaliang manang doho ruas nihuria manang doho perhalado manang doho akka majikan di kantor doho karyawan manang natonggo terpelihara dakul terpelihara dengan baik tabbado tiur nirohata doho pikirata doho persaurata dung marpesta Natal hita manang natonggo dang tiur manang sabali nga gebilam gulab ay boydo tong alana mga napiga tong marpesta Natal ama doho ina
Dang gabi lam tiur di bereng amat tay buhini inatay lam gula po. Alay anggo di pesta natal paluhonon nang pakyot tay lam pabagas son tiur panatapat tarap doho takka dongat. Alani doham wakadamang doho dainang sudehi tanda pungudi bagas zoron itu hatta di pesta natal paluhonon adong tolu sunggul-sunggul nito hatta tu hita salu na majuhita perzolo marhite pesta natal na paluhonon so tunggabe mulak hita muse tuhagulapon manang tu masa lalu na suram di tonga-tonga ningolutta. Buasa di jauhon unang gabe mulak tuhagulapon. Ala surat Heber na tazahon hamwaka amanginang ima surat na tinongos ni akka postel na sopola di jauhon guarna tu huria Kristen Yahudi na di parserahan diaspora ala nung ngalam tata rohana sida na martuhani tutu ala gudang hamaolon gudang dipasiak-siak gabe nang mula manasida muse meninggal hon habor seonna iban na di Bibel tausara na tarsurak Bibel majauhon unang murtad ima buku Ibrani, kitab Heber menyerukan agar jangan sampai kita lagi murtad dalam hidup kita sebagai orang percaya. Apalagi dalam pesta Natal malam dan 25 kita sudah disuguhi firman Tuhan bahwa kelahiran Yesus Kristus itu ialah fakta sejarah real. Bukan nomon-nomon, bukan angan-angan, bukan fiksi. Sehingga kita tidak perlu ragu akan iman percaya kita bahwa Kristus yang lahir di Bethlehem sesungguhnya terjadi dalam sebuah sejarah untuk menyelamatkan kita. Odo godaan dihita kena persea, molodang apala tugu haprosiota manang dang cocok turu hatta olo nang gawi mulak tu masa lalu. Ruas ni bangsota Indonesia on ketika mereka tidak merasakan kemerdekaan ini membawa kesejahteraan yang baik. Idok nasida ma ay tumagod do mulak kita tu masa ni nipon na perzului ba. Do masa ni buladai. Kalau mereka tidak menikmati kemerdekaan yang mensejahterakan. Atau sama dengan bangsa Israel ketika keluar dari Mesir, lalu di tengah perjalanan di gurun pasir, karena tidak sesuai dengan seleranya, mereka berkata, "Hai Musa, kembalikan kami ke Mesir, ke tanah perbudakan." Mereka lupa Tuhan dengan segala kuasa memerdekakan dari perbudakan itu sendiri. Diha Kristeno taupe melosipata kecewa hita mamerengdongan oro do tadokon ay songon na so taburo noeng namar Tuhanon tumagod do mulak songon na perzuli itu si pilibigu mulong manakko iterhabotoan. Molong nomor gabus itor haji butuhana dungi dang oleh bemergabus ala yang gunaeng lam berjuhi tanah martuhanon lam belga-belgado akan bergabus lam sejahtera do akka panakko dakya olo mersahit na mangulahon nazahat indarupan. Sekarang lagi muncul juga teman-teman kita seolah-olah bangkit agama suku di Toba, apakah itu di Toba atau di Samosir yang namanya Permalim. Anehnya kadang-kadang rumah mereka lebih bersih dari kita yang rajin berdoa. Sawah mereka lebih bersih.
Dan tidak ada yang mencuri. Sepeda motor juga di situ tidak ada yang mencuri. Kita berpesta duka cita pun, kematian pun, hilang juga perhiasan. Sambil berdoa pula itu. Sambil mendengarkan firman Tuhan. Unang mula behita tu masa lalu. Tujolo na mahita ikon manatap. Padua hol dia saranaking hamwak kamanginang jot jalaragam do na zulu pabahen ni debata. Jot jalaragam. Jot jalaragam. Allah berulang kali datang kepada kita. Ragam dakolasada haroroni tuhatai at many different time by various methods. Dakolasada. Alay sada siya ni antara lain ima hatutubo ni hatta Tuhan Jesus. Alay gudang dalan ni debataro manopot tita nasota hilalado ditopot tita diragam ni saluhut panggulmiton ni nguluta. Patuduhon na marsituto do debata pelua hita. Patuduhon na holong situto do rohani Jehovah di hita. Dang mergay-gay Tuhat tay makahulungi hita. Hita pe, na yung songo si Jacob, maranggut to ni Bena, madok na so jadi paluaw ko Tuhan. Iya so jolo, di pasu-pasu hoa. Jot jala maragam dalan di bata palua hita. Termasuk paluahon hita huriya HKBP. Dakolat cahali, jot si tutudo. Misalnya, pertama penginjil yang datang ke Tanah Batak adalah dari negara Inggris. Yang hadir lewat misionaris Tuan Burton dan Ward. Tetapi misinya gagal. Sehingga mereka kembali ke Inggris. Apakah ketika mereka gagal Tuhan tidak lagi mengutus hambanya ke Tanah Batak, ke HKBP? Tidak. Diutus kedua kali dari negara Amerika. Tetapi yang kedua ini malah terjadi sangat fatal dan tragis. Karena saudara-saudara kita di sana menghabisi Tuan Munson dan Liman. Kalau kita manusia, kalau pertama sudah diterima, buat apa kirim kedua kali? Apalagi sudah dikirim kedua kali, buat apa kirim ketiga kali? Holan Eden alak Batak go, jangan sampai 3 kali kau sakiti hati. Tapi Tuhan kembali mengirim lembaga penginjilan dari Barmen yang sekarang disebut dengan RMG, mengutus dari lembaga penginjilan Jerman. Dan salah satu yang paling kita kenal ialah Opui Ingwer Ludwig Nommensen. Berulang kali jut maragam ditongos debata gabi ula-ulana peluahon hita. Hamuna kamanginang tanggal 31 Maret 1860 sada hola 2 halak go terdidi halak Batak di Tanah Batak. Hola 2 halak. Simon Siregar doh Jakobus Tapu Bulun. Holan na 2 itu. Yang mertua maka marga Siregar doh marga Tapu Bulun. Ala nasida do anggwa pala opu na berzulu na terdidi. Lubis yan na terdidi amat tapi gahalak no yang naron. Tapi dari 2 orang Tuhan berkati HKBP sekarang berjumlah kurang lebih 6 juta orang. Ini bukan karya manusia. Tapi sesungguhnya ini adalah karya Tuhan yang memberkati setiap hambanya dan anak-anak yang dibaptiskan sehingga menjadi warga negara, warga gereja yang dipakai Tuhan menyebarkan kerajaannya di tengah-tengah dunia ini. Jadi menoroham wakamang nuangison mabuan anak kota pigahala nuango 15 rupani ngagumudangon siya tanggal 31 Mareti
Berarti sekian puluh tahun yang nanti, semoga Tuhan lebih memberkati kita lagi lewat anak-anak kita yang sungguh-sungguh beriman dan percaya kepadanya. Patuluhon jala perpudi dijodoh hita asa gabe silam ni Kristus di tongani nguluta. Supaya kita menjadi cahaya Kristus lewat segenap perangai, lewat segenap kinerja, lewat segala persekutuan yang membangun dalam hidup kita. Tema ni minggu tasadario di pesta Natal P2 Hono dipakai hata silam ni Kristus. Asa gabe silam ni Kristus hita. Supaya kita menjadi cahaya Kristus. Alai memang tumabo do mamakai hata silamon. Ay molo gola borngin dungi Roma silam tirsu de berengon. Boy tarida. Molo mardrama rupani madada piado si Maria do si Josepon dungi Roma silam ni Kristusi iboto makbah nyaddo hapesi Maria. Silam ni Kristusi mengusir segala kegelapan dan membuat kita menjadi hidup di dalam terang. Lapatanna pesta Natal P2 Honon majauhita asa sude sikap tagabe patiurhon. Patiurhon dalam nidongan, patiurhon bohini dongan, patiurhon akan narudut. Suku-suku tuhita di Natal P2 Honon molo dung tapestaho tu hata Yesus. Dungi Roma hita tu sada punguan lam tiur do punguan ni manang na lam rudut. Kalau anak-anak kembali dari perantauan berjumpa dengan ayah, ibu dan opungnya, semakin terangkah wajah mama, bapak, opung ketika engkau datang, atau malah mereka wajahnya semakin gelap. Moru do persoalan dung rohita maradopun keluargai manang nagai bilam tabbado persoalan. Mulu tabbado persoalan ngaroi bana lau maita bubar maita sotung lam tabban non persoalan. Alaikon moru do ikon gabilam tiur do nguluni keluargata dongata do sudi nahubaliang kita. So ni manang dihamu aka ama ida na mabuan danak si didionon. Merhiti-hiti padidion dinatolhas danahian na tuharajaw ni tuhata gabi silam ni Kristus manang buhi muna tu simatuamu tu natuatuamu tu opungmu nang ditonga-tonga ni huria di dia hamu maringanan. Ikon lam tabaminar ma buhin ni natua-tua buhin ni opunga pola roha mudiba sa pangaratoan mabuat terdiri danahi asatung dibereng opunga ikon mersilam marulup-ulup merlas ni roha ngulunya ka natua-tua lumobi ma ngulu ni danahok kaduan mersilam may marhiti-hiti habruzomuna mengazar-azari mabuat tu permingguan mengguruhon hatani debata. Sama dengan engkau juga anak-anak yang menyaksikan imanmu. Walaupun mungkin kamu sudah terlambat, tapi memang bagi Tuhan tidak ada yang terlambat. Tapi pakai keterlambatanmu, mengaku imanmu, sehingga engkau lebih cepat ke depan melakukan kebaikan. Dan nanti kalau kau diberkati berumah tangga, engkau berjanji jangan pernah menghantarkan anakmu terlambat untuk menyaksikan iman. Lebih cepat, lebih baik. Songoni manang dihamuak kada mang dohot dainang. Na toktong mangulau-ulau siap hari, jut-jut di jalanan, di pasar. Dohot lain-lain. Doh akan kebanjiran bagiannya kebencana. Anggo di bibil tahun tetap berpihak di bata tuak kana memet.
termasuk songo parmahani. Tapi Tuhan memakai orang-orang kecil untuk pekerjaan besar. Mula berzuhu amang mengulahon tempel bami, dang bocor-bocor, dang kempes-kempes, dohonon nizol mama. Itu orang hebat. Karena dia melakukan pekerjaannya dengan setia. Nangaka perengge-rengge pe uli-uli mado kilo muna. Mula dong akan namora di bangsut tahun mengulahon aka pengoplos minyak, pengoplos beras, pengoplos gula, unang olah hamudohop mengoplosi. Ubal gasiani lehonon debatado tu hita asal totok kita setia mengulahon ulautai. Selamat Natal Tuhatama mamasu-masu.